Talo falava, o tātou tala fou o le nei afi afi. Tala to mua, walo ia net fa mawainga sui fai pulo sa fatalua, tu ia pai pai le toa, ina wafofonga i le fono le palimene tai awana leila. O le fa mawainga tu ia ina wa manatua i le liu mo i le wainga sa tau wā, ma mana malo mai i le paloto le lua afe lua sulma le lima, le HRPP, ai se e atu le wainga le fast. O tau aveina le sao sa moi le nei taimi. O le lua ile nei o fai pula le HRPP, ua wha amawai me wha amoe moe se e atu le fast. E pei ona yeita i o li seo fiti ai masu. Lea fo ina wha amawai talu ai. Ai toia nga i whai le palotalai titi. Pei ta i le toi fo i mai. Ina ua whaia ina le palotalai titi. Ai man malo ai lau timu ia fua wele se wa ai. O le wha amawai atu ia. Wa motino ai le wanoa na fua sa fatalua le palmene. Mai te tau ana whaia ile isi palotalai titi mo sa fatalua. I te tonu le tolu masina. Pea mai ona tu ina mai le fasalanga tu si alo ia. Ale fafonga feta lai. Nisi o tala. Wa te ena whamsnonga maulunga le tarsanga. E toi tol po ai lo ilonga mta upo whatatau le leo si ta ia polo inga whamsnonga. I le tangi palota whale aliri numero tasi. Na whaia le tarsanga i le lo ia. Ia fui mono sa rona poni fasio. O lo tu la mo to tol se forma limo ila to mo lia. Masa ia tarsanga se isi vai aso fa popo. Ina ia mau ese taimi felua i mana tangata. Pei na fa alia fionga e famsino. O le ia tau o le sa Dario Clark. I le te tau na tol pona mata upu. O na sa umona fa ilo malino atu ia fitulanga aia. O le avala uina mon mau le so. O mori mau e to o lima se fulu. Wa polo ia e waid famsnonga. I li tu la se furu mo le lua la uli ana le la. Ina ia whamatala mafuanga. Na le a waid whamasnonga le aso valu te sema. Ina ua wala uina na mata upu. Na sau noa fwod whamasino sili. Le fionga sa tuisi mativa perese. E le tatauna talia eina le lo iani whatonunga mai ala taua mo lia. Pe a whaisa ia si la fia. E le lava so na taimi. E ta noa masau niunei mo ila tau. Ai mese lava. Sa ia tunu i fafo i lea vai taimi. O lea wa uli ana leila. Na tu ina mai irfa i unga tamaita i whamsino. Ia talasa atoa sa anga. I se fasalanga mo Samuelu le au. O lona to lua ia si vai kepi maa mea. Marta maita i Alice Marie Smith. O le fai unga tamaita i whamsino. E luas furuma leona masina. E whare pui pui e Samuelu. Pita i luas fulma le valu masina sa nofa tau fia i Samuelu whare pui pui. O lona winga, wa sa o loto Samuelu, wa omona tuli na fasalanga whare pui pui. O se vai kepir fasalanga tolu masina whare pui pui ai. Pita i sa nofa tau fia foi, maia Januari lua filu sumalefa, a nga ia me o le lua filu sumalefa. Wa sa o loto foi o ia, wa mai au na tuli na fasalanga. O le tamaita i Alice Marie Smith, ufa pa falar mo lianga e uno mas fasalanga ai to tong ngere tol se lawar tawi mole itu leo leo tala mon muli wata ofia litu mau ne ma lon te fanga solo ta misanga la peaceful mole lima moko lis mo lulunga umole tunu fa tasima onga tulanga lua e peono se lefia o se mestaluna lua ne tau sanga falea onga lua filusumole ono e whaanga solo ita misanga laka peaceful mo le lima, a kolisi mo lulunga, maa onga tūlanga lua i te tono le atunu. Peita ia i marsal salongo tala fau, o le ese a inga lavo tūla e mei nisu tamatuayan manu sa moa, ma le laka peace sa moa. E whaata tau, i te tau le on sui ar pūlenga o iei neisi pūlenga fau, o maa fua ino tau fia le tū mauta alonga laka pia whanaua, onga. O te whananoanga i nisu whaia onga, e mo muse whailola tau suafa, whaatase ima niso whanau onga, wa lewa na koleni, ma ta pena mai ela tau au laka pi, e toi tau fia i o ta alonga, ai wa amata na whaanga solo ai. O tātou telefona o le nei afi, tofa soifua.